Este gesto tan simple puede unir a dos animales para toda la vida. Los pingüinos son famosos por formar parejas que pueden durar toda la vida. Cuando un pingüino quiere conquistar a otro, le regala una pequeña piedra como símbolo de cariño. Esa piedra no es un simple regalo, la usan para construir su nido y proteger a sus crías. Por eso los pingüinos son uno de los ejemplos más adorables de amor en la naturaleza. Síguenos para más curiosidades adorables del mundo animal.